Ministru Asuntu Parlamentár no Komunikasaun Sosiál, Francisco Jerónimo, presta deklarasaun iha Komisaun Anti-Korrupsaun relasiona ho kazu projetu instalasaun set-top box. Hafoin remata presta deklarasaun, MAPKOMS Francisco Jerónimo ba jornalista sira iha edifísiu KAK Farol, kuarta ne'e dehan, nia prezensa iha KAK atu presta deklarasaun no koopera ho justisa. Entaun, investigadór, investigasaun, problema. Ha'u marka prezensa ne'e, depois katak ha'u hakarak koopera ho justisa. Mezmu ke prosedura sira investigasaun, Nia dehan mezmu prosedura balun la loos, tanba seksaun investigasaun halo karta ba hanesan ministru presta deklarasaun. Tuir loloos tenke halo karta rekoñesimentu ba Primeiru-Ministru, tuir órgaun konstitusionál i tuir ierarkia ne'ebé iha. Terezinha de Deus, STL News.